Mu sé tá me géisteach le graithí Sí Ruaidhe a bhábhí meálaí díach bhuihín seandaoine gcónaí caintear a tí Ruaidh. Bíon tí Ruaidhe náte uaigní ar halú na hÉireann na díomh le graithí síofrógacht agus obair mar sin. Í go leor siáin agus bhí se comhairthe a bheith an-uaigneach agus bhí se uaigneach le graithí siógaí. Bhí fáil le gceart na gcloch fadaún agus bhí ceithre Bodógaí mu sa tí Ruaidhe ar féireach mar dúirt. Ba talúcha le gine, ní ra sé gí cailfíneasúach dí mítead fácaí muid. Hé tá maithe choíú gus buras na féidir a grimlis le cathbhú. Agus bhí tar a gcuí sin fearr fada ach ní an bhóháine go le bocht. Gus bhí se póstaí gus bhí family lag póstíir. Agus ní an dúrháine le chusa té go mna agus go minic ach léas mar on hí cabhúidir a háach na cósan. Ach bháideann seo na ceile Bodógaí a bhí muid. Hánig na ceile Bodógaí nuair sa go teach, gus bhí ceile únaí bainniú ó chamór le clíomh, agus has seaga meán gus chun siad neart bainelis fearr fada. Agus ní an gábhaine díomhú a chabáine, bhuithe mé sin go minic.